Mungmyit sali ga hkut hkrai ginra kata, kani nampat lusha ai masha law wa ai majaw, Karai mungga hte hkrak aten na na tawn jasan ya na, kani namhpan tawn jasan dabang ra ahkyak nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai May shata kaw nna, ginra pat jasan komiti ni hte nawku hpung pat jasan komiti ni pawng hpawm nna, Banglim ninghtawn, Kawnghka ninghtawn, Manloi ninghtawn masum hta pat jasan bungli shang nna tawn jasan ya ai lam ni galaw ai rai tim, aten na tawn jasan ya ai lam n lu galaw ai majaw, tinang buga shara du jang, mi na zawn sha bai lusha ai lam ni law wa ai nga nna gyut hkrai ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Madung gaw nanhte tawla myit hte magam gun ndai hpung hku na, wenyi lusha daw hku na, chyam lu rai yang gaw, lu galai shai mat jang gaw, dai ni gaw grin nga ma ndai, wenyi lusha n lawm ai, pawa ana hte gaw, nau grin ai n mu mada ai, mai timung gaw, ndai, anhte tsawra myit hte, wenyi lusha hte tsawra myit hte, rai yang gaw, grau awng tang na zawn re, mahkun na mu mada law sha ma ai. Myen hpyen gumshan dap mungdan daru makang ahkang aya zei madu la kau ai hpang kaw nna, hkut hkrai ginra kata hta mung, kani namhpan dut mari sha ai lam hpe, n hkrit n tsang wang lu wang lang lusha ai masha law wa ai hte, kani sun hkai shatut ai lam law wa ai rai nna, madung lusha law wa ai gaw, jak hte galaw shapraw ai kani hpraw, yama tawng lusha ai she grau law wa ai lam hpe mung, salang wa kawn ya na zawn matut tsun ai lam nga ai re. Hte myu sha ni hte dut jang, anhte myu sha ni lu chyawm loi shi nga ma. Anhte gaw hkrai grup yin dang ai hkai ai man chyawm gaw n nga sai, hkai ai ngu na gaw, wora dai tau chye yang, ja yang ra daw dai chyawm gaw, ya anhte sa yang ra chyawm gaw, yawng ngu na hkai chyawm nga ma. Ani chyang gaw dang n tu dum mat man, kani chyang gaw nau kajam ai ting nga mat nga ai. Dai ya na loi e gaw, jahkraw ni, gaw ya ma ni kajam ai law mat nga ma. Lai wa sai April 25 ya shani hta, Kachin di de shani, Jum Hpajang Komiti kaw nna pat jasan bungli hpe kalang bai n-gun dat galaw na matu shatsam laika shapraw ai lam nga sai rai hte, ginra shara shagu hta pat jasan bungli hpe n-gun dat nna amyu sha ni hpe hkye ai bungli ni hta n-gun dat galaw sa wa na nga nna mung, hkut hkrai ginra pat jasan komiti ni tsun shana wa ai hpe shi sawk mun ja tang madun da ai. Hpakan Lawng Hkang Mawpung mare kaw June 19 ya shani, Myen hpyen gumshan dap ni laknak kaba gap ai majaw, mare masha marai masum hkala hkrum ai lam nga ai re. Laknak kaba si hkrat ai shara gaw Mawpung mare lam masat 6 hte lam masat 8 shara ni kaw rai nna, hkala hkrum ai ni gaw asak 22 ning re ai Amon, Seng Lei Aung Lung Seng Ret shara kaw na asak 54 ning re ai kanu num langai, asak 18 ning re ai lasha langai re lam ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Laknak si hkrat ai gaw, langai mi gaw lan toi 6 lupen gaw, langai mi gaw ndai lan toi 8 awng chye maga de, langai mi gaw dai gaw hkrat. Masha hkala ai chyawm gaw, Seng Lei Aung Hkyek Hkung dai kaw na, dinggai asak 54 ning re dinggai langai hkra ai, rai na she, 18 ning re lasha langai mi hkra, 18 ning re lasha gaw nau n sawng ai shi gaw, lagaw ndai lahpan laken gaw, dai gaw pala shang mat wa na, dai ga dajang gaw na, masum mali lang na machyu na, dai gaw mai mat sai, ring gaw dinggai gaw, ya Hpakan si rung gaw. Laknak kaba lahkawng lang gap bang ai lam nga ai rai nna, gara shara kaw na gap ai re hpe tup hkrat n chye tim, lai wa sai aten hta mung, Supra Htawng shara kaw na, Myen hpyen ni kawn gap ai lam nga ai majaw, dai shara kaw na ni gap ai rai na masa re nga nna, ginra masha ni tsun maram ai lam nga ai re. Hkala hkrum ai marai masum kaw na asak 54 ning re ai kanu num langai gaw, lata maga mi daw ai hte, magyi dangbau maga de mung, hkra hkala da ai lam ni nga ai majaw, marai masum hta grau sawng ai lam nga ai rai nna, ya ten Hpakan tsi rung kaw si gawn lajang nga ai re hpe mung chye lu ai.